Rubber bolongo kaijak rubber phangrokno tansuwi sidi bolong khlaina naimani, phiyaba romjakha paithago khoroktham. Abtwi haino koktwma kasai phaikha Churila Bongsibari village ni. Sidi phang kainairok 220 kani thaio kaijak rubber phangrokno tansuwi aro sidi phang kainani hwnwi phailaimani, phiyaba romjakha paithago tongkosong lukurok bai. O koktwma kasai phaikha Sangrong salo dipor jorao Churilam constituency ni bising khopjaknai Bongsibari ADC village o. O koktwma amchaio tongnai tongkosong lukurokni bisingo pirjakmani yagulo Kolomchora sidi baniya khainai Uttom Miya, Johor Miya tei Iqbal Hussain ni phaisingtwi rohorjak samung tangnairokno romkha kami amchaio tongnai tongkosong lukurokno. Borokno o rubber bolongno tansuwi sidi phang kaina hwnwi phailaimani phiyaba paithago romjakha. Amchaini nuknai sinai lukurok bai belaino tungphlalaimani halok achai phaikha a jorao. Belaino urbo nanglai thanglaikha patima thaio. পাঠাইছে মালিক। মালিক নাম কি? উত্তম। মালিক বাড়ি? উত্তরা, সুকুলামপুর। কিতা লাগাবি এখানে? তারা কি হইব? তারা কই তারবো, আমরা সপ্তাহ পাঠাইছে শুনছি। তারা কিতা লাগায় না। তো রাবার গাছ টাছ কাটছে, তোরা জানে না? না, না, আমরা আজকে আইছি। বাসা আজকে আইছি। আমি উত্তমের কামও আইছি, এটা কইতাম। এরপর আর কাটা আছে কইতাম না। আমি আজকে আইছি। কোনো লাগায় না লাগায় আমি কইতাম না। আমি আজকে আইছি বাসা। Chwng phaimani karon hwnkhe o jagao rubber buphang kwbangma tanjakni bagwi chwng oro kasuna bagwi ma phaikha. Aro bo jagani kasuna phai? Chwng Bongsibari ni wngwi no chwng kasuna phai, mo area khe Bongsibari mujani area o kwlaio, chini Bongsibari ponchayat ni under o kwlaio. Chwng am bagwi chwng khwnainai, taratari khlainai chwngni mane chini beneficiary wngwi ma phaikha tei chini para protibesi chwng joto miligwi nai ma kasulaina bagwi aste aste chwng borok teibo se chini area o habwi thanai khe am bagwi chwng ma kasu phaikha. Rubber minimum 3000 hai rok tanjak khna. Borok rubber tani tamno kaina nai oro? Oro borok bongni main uddesho wngkha hinkhe rubber tanai nai sidi kainani bagwi no borokni planning tongma. Oro borok kaina hwnwi phaimani norokno thaisa rok swng paikho? Chwngno kunu mungsa phano janokma kwrwi, am bagwino chwng chini jagani beneficiary wngwi nai chwng tei chini parani protibesi wngwi nai chwng oro kasuna bagwi chwng oro ma phaikha. Chwng borok bo siniya sabo hoka, tamkhe chwng kisu kisu khnakha, khoroksa rok sini khlai paina hwnwi nai oro hok paio hwnwi nai. Aboni bagwino chini bo to din chwng to kwrwi borok, chwng rubber raichan nango, aboni bagwino chwng khnamani loge loge no chwng khachigwi ma phaikha, tangwi hinba chwng tak phainai phaikha, dorja bai kwbangma kha, oro jaga rok miski rok dajak nuk phaikha, am bagwi chwngbo o jaga o nai nai phaima pura jaga khali khlai khibkha, buphang kwbangma chini tanwi nai. Malik to chini oro prai 30 jona hai abo tongo, tei kisu kisu khas jaga tongo chini o jaga o. Am bagwi nai borok besirbak oro khas jaga o borok mo hai malik kwrwi na rok hinwi uansugwi nai borok ta tan phaio. Chwng khe prai onek agi bo chwng waisa mana khlai paijak. Mana maniya? Mana maniya borokno agi chwng borok yang area o, o chini jaga bade agi buini jaga mane yang area kana guni rogo borok kising misa kai tongmani, am bagwi nai chwng nukha tabuk khe bolong borok aste aste chini rubber raichamani jaga o se borok mono sidi kaina bagwi nai tan phainai mo hai khe nosto khlai tongkha chini. Chwng to aboni bagwino chwng ma kasu phaikha, tabuk chwng borokno ringkha, mane kisu khwnao buini bumungwi, mane borokni iya chini thursa-rokni bagwi borok oro klai phaio hinwi chwng borokno bumung sothik khe maya kho sabo wngkha, sini maya kho, am bagwi chwng jotono dol khe parani protibesi wngwi nai chwng oro kasu pai ma tong phaikha. Chwng khnakha oro Johor bai Iqbalni netritwe borok oro jaga baklainai borok oro hoklai hwnwi chwng khnakha. Khe borok bai khe norok ma malaikha? Malaiya kho chwng. Norok tini dibo khiring khiring phaimani aswk satung kwpra-ma bo borok bai malailiya da? Chwng borok bai malailiya. Borok chwng kisu khwnainai chwng bokno phone khlai, phone khlai hoka borok phaina soya. Aboni bagwino chwng oro tabuk bo bathakjak oro kwbangma borok tongo. Khe bini upor tei tamo khainai? Chwng tabuk borok mana maniya khe chwng case o thanai, prosason madome chwng thanai. Chwng tosil no ringnai, chini area je jaga dongso wngwi tongmani, chini o rubber tanmani, chini chwrairok chwng kwbangma oro kisa misa phano aiji cha-o. Aboni mung wngkha ADC area, Mo Bongsibari panchayat ni under kwlaio, tei mo ADC area, borok aste aste borok bahai khe chini o jaga o, borok bahai khe oro habwi aste aste khe oro dokhol khlainani process nai tongkha. Kam nai tongphaimani bagwino chwng o jaga o ma kasu paikha, oro protirod khlaina chwng aste aste. Mo hai kheno kwbangma ADC area o borok habwi tongkha na, taphano chini o area o khe chwng kasumani je o jora twi je nukmani chwng o jaga no ma kasu paigra kha.